IPFT o join rwmani aboni karon to tongo. Phiyaba tamni sanai norok belai khe hambai kok thaisa thai swngmani bagwi. Tipra hani borok dopharok ang sabo joto sio ang Tiprasa hisabwi Tiprasani bagwi je samung khaimani a history laibuma sakha tini hopung sapan sabaiya. Wansukna nangnai Tiprasarok tamno wansukna nang hwnkha hwnkhe tini IPFT tamni bagwi nai je motha tisai rwjakha. Tiprasani manthai, Tiprasani odhikarno adai khainani bagwino o IPFT gothon khaijakha. 2005 bosor sorkar chakha, aboni pore komorwi tongkha. Komorwi tongmani bisingo haini hai chini NC sir lama kasumani bisingtwi. Abo to sara Tripura ni borok saimano, 10 din ni bisingo tai se haini hai IPFT changa wng thangkha. A IPFT changa wng thangmani bisingo leadership rok kisisa romwi narwk mayani karonwi tini mo hai failure wngwi thangkha. Tangwi hinkhe kwbangma rokom leader tongo a jagao, kebo rang puisa, kebo bibino sartokor, oboni karone IPFT khe sarkar hai wngwi thangkha. Je control khai manliya. Aboni bisingo Tipra Motha achaimani bisingo Tipra Motha bai IPFT dondo wngkha. A jaga bo to ang tongo. Tam khogwi sanai ba? Kubui kokno ma sanai. Eka aboni bisingo Tipra Motha bai IPFT dondo wngkha khe IPFT kisa kwlwgwi tongo kha. Hingke aboni bagwi rajano jebabe tisawi talang thangkha, rajano je tisaka, abo chwng sara Tripura ni borok saimano je YouTube search khaikha kheno Suron Debbarma ni bumungwi search khaikhe no Suron Debbarma tamo kok saka, bo jaga tamo khalaikha bebak tongnai. Tamo khe tini o jaga o ang haino kwchar majaro nongkhorwi tongkha. Ano ang nongkhormani karon khe bo hai ang Tipra Mothani kaisa sub zonal chairman tongmani, sub zonal chairman ni kunu system sara. Sukos kagos se riya, kaham hamya phano swngya, kuno rang puisa chamani manjakha na kuno manjak, chaya khaimani nukha, nukya oino borok sub zonal chairman norwi achuk rwkha. Kokre ang nangliya hwnkhe no ang achuk tongkha. Achuk tongmani bisingtwi civil society ni bisingtwi kwbangma samung tangkha. Chini MLA Ranjit sir, norokbo to nugo kwbangma jagao no. Hinkhe aboni bisingo tabuk nai naikhe je kaham kheno mane songothonno run khalai Tiprasani bagwi je Tipra Mothano tisai talangmani bisingtwi tisamani bisingo kaham kheno Tiprasano phiyok mana hinwi uansukmani. Phiyaba nai naimani karjokolap gothiya, kok bai samung gothiya. Swrai swrai rajani ukologo himkha hwnkhe raja jesebak khubui mwnam khe khubui rwdi, a khubuino mwnam hwnwi se saimaya. Hinkhe arono Tiprasarok buji siri. Rajani, raja hwnwi ba tamo bini khubui mwnam tongmano mwnam hwnwi saimaya wngnai ba, hinkhe chwng mwnam hwnwi saimaya. Aboni karone tai waisa haini hai o IPFT no taisa kwrak khe mojbut khe tisanani bagwi ang o jagao haini hai yak bai yak romwi mili phaiphikha.